Kinagining impampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu, ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, at ing pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabi kaya kaingan, maya pa abak kaya kayo po, i-advance tane po na ining kakatang celebration, king World Day of the Sick. Talaga, kaya binining piyesta na ning Birhen de Lourdes. Nyay-advance ta niya naman po yung piyesta ng Birhen de Lourdes ngayon. Yung Birhen Maria, ay mo may natiling nimnama ng ing ligaya ni Banwa, nung ang ngini, diyang atyo na ligaya Banwa, concern niya pa kaya katamong atyo kaya tiking niyato. At bang kanita, bebe tayong matampang ganap kaniting banala kapag masusyan, sisyan talapat pagkalungkutan din kasalanan tamo, at manyat pantadot pakalulu king apong Ginoo. Ginoo, ikay ginawa king Lourdes, metong nga sentro ng debosyon, katoliko keti king yato, Ginoo pakalulo. Kristo, ikay matulang papakit, pasibay ka rin Lourdes, king kay kang upaya, pakalulo at kayapan. Kristo pakalulo. Ginoo, ikay pepasigla, king kasalpantayanan ka rin Lourdes, kapamilatan ng Birhen Maria, Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may pahintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye alangang manalangin tamo. O Diyos, ning pakalulu, pagmasusyaming piyesta ng Maria, ingalang bakas kasalanan na indo ng Diyos. So pandakya sanang managumpe rin kayang panalangin, babo ning makatao ming kainan. Itihadwan mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kang bemo at ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Pamamasang ibot, king mumuna ng libro ding ari. Misa na aldo, kanitang Iheroboam, linwalya Jerusalem. Inabat na king dalan ning propeta Ahiyo ning Silo. Ing propeta atin niyang bayong balabal. Ilakabud adwa king lagwertang lugal. Likas na yung Ahiyo ing kayang balabal. Asusulod na at pengabak neng 12 piraso. At nga na kang Jeroboam. Kumakang apulong piraso, uling ing ginong Diyos, ing Diyos ni Israel, antike ni ing sasabihan no. Ilako ke ing kayarian, karinggamat ng Solomon, at dinanda kang apulong tribu. Mitagan niya kayo ing metong atribu, alang-alang kang David, at talasuyo ko, at alang-alang king Jerusalem, ing syudad apepaygit ko, karing sablang tribu ning Israel. Makanyan niyang mikalilwa ing Israel, king dayi ng David, ang gaman king panahon akasalukuyan. Ing amano ning Ginoo. Ako ing Ginoo ake kang Diyos, makiramdam ko, king siwala ko. Eko mikakaaliwang Diyos, subali kanako. Eme sasamban, ing Diyos-Diyosan, daring dayuan ataw. Ako ing Ginoo ake kang Diyos, amidala keti ibat Ehipto. Dapat ing balen ko, eya may kiramdam kanako. Ing Israel,
eya bisang mamintu. Inya king kesya sandang puso, pepaburen kunalo. Bahala na lang gawa, ketang buriro. Sana igbalen ko makiramdamyo kanako. Sana ing Israel mamintuya kanako. Elumwat day gandoring karelang kasalong at sambutan ding karelang kalaban. O Ginoo, ituro mo kako ring kabaldugan ding kaya kang kautusan at kako lang pamintuan king kapilan paman. Ang Ginoo manatili kaya kayo, pamamasa king may pabalitag pangkang San Marcos. Pamagbalik ng Jesus, si Batiro, linabas siya Sidon, at tinaglos siya king dagat-dagata ng Galilea. Dinala niya king sakop ng Decapolis. Delare kaya, ing metong ataong maklak at pipi. At tinawad na kaya, ing itumpak niya sa ing gamat na kaniting lalaki. Keriluan ng Jesus, ing lalaki, karing dakalataw, binilinoring taliri na king balugbog ng pipi, linurayat sa kanay tikila na dila. Kay bati na lang ay banwa Jesus, mengis na uyang malalam at sinabi na king tao, Efata, nga nawari, mibuklat kayo. Kanita mo rin ing tao may karandam ya, mila ko ing pangapipi na at may kapagsalitayang malino. Inutos ng Jesus, karing tao, king era pa niya binitikan ni naman. Dapat nung kapilan no binawal, kanitara lalong pemalita. May nga pamulala lang emonano at ngarang sinabi, makapagmulala ing sablang daraptana, makarandam no ring maklak, at makapanyabi no ring pipi. Ing mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Mayapayabak, pasibay, kaya kayo po. Balo ko po, para pareho tama mo palaging potangkay anyaran king apong Ginoo, grasya. Ano mo yung anyaran tamo nung aliwayng good health. Good health niya. Aliwa mo rin potang malakas ka pakiramdam. Ang manyaman ka pakiramdam. Nya potang kain, kutang na nin doktor kaya ka nung nanong pakiramdam mo. Nung nanong pakiramdam mo. At aliwa mo itang ing buri na sabihin, Dr. Pache, nanong pakiramdam mo. Aliwa mo itang masakit na rin arthritis mo, nga mo. O kaya masakit ka buntog, mga yan. O kaya naman mo itang nililyo ka, sasabihin mo nililyo ka. Mo makanyan yung punto na ng doktora, potang sabihan ng kumusta yung pakiramdam mo. Yung punto na naman ng doktor, tang manyamang ka pakiramdam.
Mayan ka pakiramdam. Huling patsema kanta, masaya ka. Patsema kanta, magana ka. Nya, bata pong kitna na kang daning pakiramdam. So sinabi, masaya ko po, okay ko mo. Then, okay po ken doktor. At siyempre po yung metong anyaran tamo naman, king hapong Ginoo, yapining wealth. Ing wealth, ing pera. Kailan naman titang panggastos. Kailan titamong perang gamitan. Kasi patsala kang pera, buisit ka. Mapali ka buntok. May papatay kayo, kayong pamilya, patsema kanya, niya kailan natin kang pera. Siyempre, anyaran taking nga pong Ginoo yung material blessings. Pero anyapin po, sapat yung material blessings. Kasi, diyan ating kang pera, nung sakiting ka, buisit ka pa rin. Mapali ka pa rin buntok. Sensitive ka pa rin. Anyama kanya ning kakamban na ning wealth, dapat in good health. Pera king material blessings, singa niya rin taking nga po Ginoo talagang ing malusog tamo. Bakit kompleto Ricardo sitang sabihan ni doktor, kumusta yung pakiramdam mo? Sinabi, masanting ka pakiramdam. Uling ating kang pera at masanting ka pakalusugan. Kanya, epin po sapat, ing malusog kakabud. Kasi diyang malusog kakabud, nung ala kang pera, buisit ka pa rin. Ala ka pa rin keng mood. Anyapin palagi, dahil nga dua, may abela, health, ampong wealth. Siyempre po, tang masanting ka kalusugan, diyang ala kang pera, pwede kang manintunan, mga bihayan. At may kapera na kamakatima na kang makanya. At po na mga tingkang pera, diyang may sakit ka, salamat at yung panuloy sakit mo, ating kang panggastos. At nga napin po, problema yung meto nga problema nung solusyonan ning pera. Maging problema yung meto nga bagay, patse niya sali ning pera. Pero kabang asalina ning pera yan, problema yan. Problema. Nya, oren puro nga dong blessings tamo. Buritang sanang panatilyan ng babening at pagkaliming Diyos kaya katamo yung good health, ang popang wealth. Pero keng biyata mo po, tangkay, realidad, ing laganas ing kasakitan, ang popang sakit. Ako po, itsura kong healthy, mamyalong ko. Pero, di ko namang sakit. Matas ko presyon. Tatas ko presyon, so kailangan kong mag-maintain. Okay, ba't operado ko po gulot? Anya pang 90s. At hanggang ngayon, may salesya, pero kaya be ko na kabang biyeng panandaman ko. Matas ko siguro tolerance keng pain. Pero into two, ating kung panandaman sakit keng gulot. Atsu yang atsu. Yung turing ko na kaya, my friend. Kasi atsu yang atsu. Mama ko kaluguran ke. At patapong makanyan, atsu na kaya kailangan panigarlan mo niya mo na makanaming pakyabayan. Kaya be mo na pakintindihan mo na epin man. Baka tapot ang kaya, susilumpong yan, may turang ka. Kanya kailangan, abayanan ming masalese. Pag-aralan ming masalese. Kanya rin pong ating diabetes. Karen pong kayabe kong pari. Teng kaklase kong pari. Diabetic nongan. Adwa ka niyo mga diabetic, pero itang metong mas matindi sakit kaysa ka na. Itang metong may pong kaklase. 30 years old siya pa, may discovery ng diabetic. 30 years old. At hanggang ngayon,
Pero balo na yung pakyabayan. Balo na yung abayana na yung kayang sakit. Hapot ang kaya po, yung sakit tamo nung eman di gumama ko, yung kailangan mo makipagkaluguran ka. Friends na kayo, BFF. Katay na ka masyadong pasakitan. Nung diabetes yaman, nung alta presyon yaman, nung arthritis yaman yan. Ay, pakyabayan me. O kaya pakisabyan me. Potang kay po lewen mo, talagang ema ko yung kasakitan ng pong sakit kete king yato. Yapon dongpin, potang kay mamiru ya, banong ya kasakit nga na, nang buri sabihin, kabang kabatso, kakete king yato, nakamate. Bata pong mamiru bishop, happy naman. Siya kate kabisa, nung hindi nakamako kete, ikan ang mitagan, nung makanya. Hoding, kete po king yato, yan, laganas, at realidad ding ating kasakitan. At meto niya pong, since immemorial nga napin po, ing tao, pakintin dyan na ing kutang ngayon. O ba't ating kasakitan? O ba't ating sakit? At potang kaya mo, lawen mo, makasalanan ng pong mayap, may kakasakit. Mayap ang pong baluktot, may kakasakit. No sanang detang sasakit por larit ang ating kasalanan, detang ating atraso king biye, balo mong balo, ing nga tamo, uyan, may karmala, nga tamo. Yan yung nga palara, pero sano ning Diyos, nga tamo. Pero ali, naman ganaganang sasakit, ang pong masakit. Ating gewang karukan, ating kalokwan, ang kahipin, mga tinulap mga ayap pero sasakit la. Makanyan tayo po lalawening sakit bilang meto nga misteryo kaya tiking yato. Misteryo, sabihin, masakit siyang pakintin dyan. Masakit siyang dinan kabaldugan. Mystery. Pero, ang misteryo po, aliwa mo itang M19 dyan. Itang ganap, pick up nung nanong kabaldugan. Actually, mysterium, yung buri nasabihan, aliwa itang M19 dyan. Noon itang bagya-bagya, karin niya magpakilala. Makanya ping misteryo. Bala mo rin detective stories. Yung may kamate kang attorney, mumuna, akit de pa itang kutsilyo. Makanya. Kaya ba't akit de itang basan o kaya itang imalan? Bagya-bagya marirebilya mo. Kaya ba't abaluran nung kanyo itang imalan? Makanya na pong bagya-bagya. Bagya-bagya mo, bibubulagaya kaya itang uyat na ning kapalyarian. Hangga kita palang imalan na ito, kangkong munuya. Makanya. Uning, agyang kangkong munuya itang imalan. Aliwa naman pala yung ginamit. Kang myung ya pala, yung ginamit mo. Ito pong misteryo makanya niya. Ang gaking abalamit ang kabuuan na ning istorya. Pero bagya-bagya, marireveal yapin po yung misteryan. At potang kayo po makanyang laring kaya katang kasakitan. Misteryo lang ata mo. Pero later on, karintala ay intindihan. Potang malambat ng panahon. Di mo po ito, may makbong itang ito. May makbong itang parulang, itang truck. Bagya-bagya, makakaya naman, makakalbuning kaya kang gulong. Lolobo na kitang bandang side. At ito, minsan na may makbong niya, pung! Ikip mo na yung kabuuan ng istorya. Yung malapit ng mamakbongin kaya kang gulong. Nya dapat bayan na sana may makbong. Peritano rin gulong na. Pero makanya ping mystery. Yung misteryo. Aliwa itang eme aintindihan na eme agad-agad aintindihan. Bagya-bagya. O nang malambat man. Dalaning panahon. Bala may aintindihan.
At makanya na po rin kasakitan tamo, sakit tamo. Misteryo la, bagya-bagya ka rin tala aintindihan. At mo itang aintindihan may sakit mo. Inya pala makanya panandamang ko, nga mo, spinal cord jay sakit ko. Inya pala makanya sakit-sakit ko buntok. Ating ko pala tumor keta. Patang kaya, maribil. Pero migit pa kanyan, itang kabaldugan ay biyanan ng apong Ginoo. Inya pala nibagsak kung pilang beses. Inya pala makanya may milyari. At inyang sasadyang aliwang regalo ka na ako yung Diyos. Inya pala may pag-break kay Dominic Ampoy Bea. Catherine Ampopay Daniel. Oy, ni pala yung sasadya ni nga pong Ginoo. Nung nga po, kay ba't nitangap, karinya mo aintindihan. Nakarinya po yung misteryo. Na, yung Diyos, king katataw yan, ipaslag niya rin kabaldugan ng mga palyari. Do, habang pong manalyari, manasakit tamo, manandaman tamo. Pain, suffering. Pero later on, with God's grace, karin tayo aintindihan ng milyari. Kita pumilabas sa Domingo, binasa tayong libro ng Job. Job, metong niya pong taong inosente, pero may nasakitan, masakit yung pinandamana. Pero bunik po itang sinabi na nga na, if we receive blessings from the Lord, why can't we receive evil from Him? Why can't we receive evil from Him? Nung tatanggap tang blessings kaya, o tita mo tanggap evil kaya nga na. Purnawari nyaman yung tanggapan ta kaya. Dapat tanggap tamo naman, makasadya tamo namang tanggapan ng kasakitan, pang problema kaya. Banama kanya po i-Job. Makantayang lalawin ng milyari kaya. Na iya ang po yung Diyos, nung friends la, bala mo, mihabela king hirap at ginhawa. Nung tatanggap yung mga santing nga bagay, king kaluguran ng Job ay Diyos, edi nung nga pa nasakit na manining ka, tanggapan na naman, balama kanya po yung Job. At kaya katama naman po makanyan. Nung tatanggap tamang blessings, nga pong Ginoo, then makasadya tamo naman, nung nanong wandigong manibatan pang kasakitan kaya, tanggapan tang manyaman kayong lugta mo. Then, evil in tinggap tamo. Kaya, blessing siya pa rin. Kasi, ing ega na ganang manibatan king Diyos, alang marok, evil. Alang evil na manibatan king Diyos, huling God is good. Nya, ing ega na ganang manibatan kaya, mayap ngan. At nung mayap ngan, blessings ngan. Blessings ngan. Ing maragul tamo pong tinggap king apong Ginoo, blessings. Waring kasakitan at kamatayan ng apong Ginoo. Mga nanyang blessings ing karumal-dumal akamatayan na king krus. Ing tinorture de. Siguro, kabang at yutaking eksena, panagkasantala ritang hanggang dawang mag-torture kaya. Then sablang ginawa king makanyan bangyang pasakitan at patienda. Pero para kaya katamang yaning ikitaning kabuuan ng istorya, ing kasakitan at kamatayan ng apong Ginoo, maragul yung blessings kaya katamo. O din para kaya katang Kristiyanong yanin, iya ing migdalang kaligtasan kaya katamo. Yang potapong kaya kay itamo mismo, sasakit tamo, o diyang physical pain, pwedeng emotional pain,
Kalupan ng broken-heartedness. O kabigwan ka rin pangarap tamo. Agyang ini, they can be blessings from the Lord. Pwedeng dining kaya katang kasakitan, makapagsalbala ka rin aliwang kapatad tamo. Anti mo, ikayo, nung mga sakitang kayo keng pamanintunan, keng pamangabyayan, di nga luwa, mamamagkaburod la pa, pero ting makinabang ketang kasakitan da, ding pamilya da, ding anak da. Tingko pong ayal misa na kaya, standing comedian. Kiba na nilagyo itang standing comedian. Dindam kaya nga na, kasi matsura At siyempre, buong biyan, pibabata na rin yung tsura na. Pero nga na magsalita, kung di ba naman sa itsurang ito nga na, hindi ako nagkapera. Kaya tinitiis ko na lang ang ganitong itsura. Dahil sa ganitong itsura, nagkakapera ako. Napag-aral ko yung 4 kong pamangkin. Kung di ko tinis ang aking masamang itsura, pangit na, hindi ako makapag-aral ng 4 na pamangking ko. Kaya lang, galit na galit ang nanay ko. Bakit? Gusto rin pala niyang mag-aral, hindi sinabi sa akin kagad. Pati pala yung manabi sa mag-aral paano siya mag-aral ngayon? 62 years old na siya. Pero alam niya po Diyanging itsura na rigo. Ang poing siguro, pa magpursigi na para maging standing comedian. Kasi naman, mayanit ang gawa nito. May ganyang dalan para biyaya na da ang pang pag-aral din kayang pamangkin. At yung kasakitan tamo po, pwede ang makanyan at intang panandaman, pero become salvific to others. Kalupan yung milyari kaya nga pong yung kasakitan at kamatayan na yung maging dalan ng kaya katang kaligtasan. So, yang kita mo po, sukat akit tamo yung pota makanyan, pota nga tintang makanyan, ating adiwang makinabang, aking katang pagdalanan, kasakitan. Then, maging produktibo yun. Maging mabunga yun. Nya dyan po yung St. Paul, sasabihan nga na, nung nga po ginamig kasakit siya, so dapat makirakit aking kasakitan na. Potang magkasakit tamo, karin tamo makirakit aking kasakitan ng nga pong gino. Nung ita makirakit kasakitan na nga na, makanano kang makirakit aking ligaya na. Nya, potang mo naman pong magkasakit tamo, tintampanan daman, uy ning pamakirakit tamo, aking kasakitan ng nga pong gino. Napaniwalan tamong later on, makiaduangan ka tamo naman, king ligaya ng kayang tagumpe, king ligaya ng kayang pangasubling mebye. And lastly, potapon lang yung kasakitan tamo, blessings siya. Marok ay iba't king Diyos. Grasya yung iba't king Diyos. St. Ignatius of Loyola nga na pong magsalita na, if God sends you sufferings, He's preparing great plans for you. Obviously nga na, He wants you to become a saint. St. Ignatius of Loyola. Potang magkakasakit ka nga na, ating Diyos, padala na kang kasakitan, atin niyang maragul, masanting, aplano para keka. Malino nga na, puri na kang gawang santo. At tama po, sano yan. Lewenta mo, po tarigong nanungan ing pagdalanan tamo, nanungan ing malalyari keng biyata mo, mga sakitan o sakit. Balikan tayo po yung sinabi ng St. Ignatius of Loyola. Atin niyang maragul na planong Diyos kaya katamo. He wants you to become a saint. Amen.
Ngayon po kaya katalang yatad king nga pong ginuri sa latang kaidwanan, itamong kaluguranan ng Diyos. At nasana nga ning kaya katang kapakanan at kaligtasan. Ngatang makibat king balang kaidwanan tamo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para king meto balayan Kristiyano, manalangin tamo king talapamye karing sablang bagay mayap, ikristong Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Para karing tatalan katungkulan publiko, manalangin tamo king talapangasiwa ning meto ketawan, ikristong Ginoo. Para karing makatagon nge ni Keti, manalangin tamo king mikibalu karing kekatang puso, ikristong Ginoo. Para kayong mamaus kayo, king kasalpantayanan, manalangin tamo para king pakakalulu ning kekatang talagpagligtas, ikristong Ginoo. Kristo, pakiramdaman mo kami. Ngeni po adwan tayong sarili tang kapagnasan. Oy pa, daralong ke arapan mo, kambining kasalpantayan ng lugod, banpuryan, inke kang kayapan at tanggapan inke kaming pamangailangan. Tiyadan mi, king lagyo ng Kristong Ginumi. Manalayin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya.
Oy pamimiglalang, ing pangabait ng Kristong, kaya kang anak, lalo ng pepay timtiman, ing lugod ning indong birhen kaya ka, at lalong pepalabong ing kayang kabanalan. Babaw din kaya kaming kinan, ipagkalog mo sa kaya kaming intetaganing pangatao ng Kristo. Igabos na kaya sana king sablaming kasalanan, at gawa ng karapat dapat, dating kaya kaming ayin. Itiadon mi, king kapamilatan ng Kristong, ginumi, ing ginuma natilya kaya kayo, yat na yorem puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang paratit numang kaninoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. At puryanda ka, poli ring kaya kang kalam, kabang pibubulay mila, ring kaya kang banal, king ligaya. King pamagmasusimi, king kapigaganakan, king Nuana Birhen Maria, makapasabaliming tula, ing ikablas miyeng dalit ng kapasalamatan. E muna nung kapagmulalan, ing depatan mo mabilo gayato. Ding sablang likas lahi, tikman ding degulan, ing kaya kang lugod. Inyang beligdan may Maria, ing mapakumbaba mong talasuyo. Iningat ming maging indo ng Heso Kristo, kaya kang anak at ginumi. Ing talapagigtas ning meto ketawan. Kapamilatana, ring anghel karing banwa, yayampang ding karelang pananangin ing pamanyamba. Kabang magsyala harapan mo, manggaman king alanganga. Misuge say siwana mi king karela, king matagumperang dalit ning kapurian, at ngaming kakanta. Tunay kaping banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan, mulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating aking king espiritu mo, ban para kaya kami malyalang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daw kusang luking pamaylasa at kamatayan, kinuha ning tinapit, te pasalamat siya kaya. Piraso na binyene ka rin kayong disipulo nga natanggapan niya, iti ko nga nat kanan niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay Bading Apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyin ng kalis, ka rin kayong disipulo nga natanggapan niyo iti, kung nga minom ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ng bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para ka rin sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Natanyo iti bilang kapigaganakan kanakong. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan niyo pa, ang kamatay na pamanyo din na may biyaning anak mo. Daraw niya kaya kay tintinapin, ang biyading kalis ng kaligtasan.
Layuning pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Kapang mamayang pagamwa mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me uy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yatu, ban miganap ya king lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman, di kapatad ming pepainawan at maninang subing miye, nalanin talasuy mong aming Aristotel at Fernando, Cambeda rin Norma at Barbara Angel at Erlinda. Ading alapang mayang mo nabiye, tanggapan mo sana kay maligaya mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga, ban kaya ng Maria, ing Birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo at inupad kay malumong kaburian. King kaya kabaning panahon, purianda kat paligayan. Kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya ipang mayupayang tutu, kaguming banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Tangmit mong kapanaligan na lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasopan ni kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos, king kasalanan, at miligtas kisablang kanigaligan. Kabang maninaya kami, kami ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling kain ko. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, nalakbang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia, at pamayapan mo at bilugan agpangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman king alanganga. Ing kapayapan ni ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Ni kakapadat tamangan po, masyatangin yung pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga.
Ning malugod at maganakatang Ginoong Kordero ng Diyos, sa minalako, king kasalanan ng yato, noon tamang makasadyang tanggap kayo, kaniting banan ng komunyon. Ginoong matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasming nga mana mo, kumayag na.
Manalangin tamo. Uy, paming malagod, ipagkaloob mo sana kaya kami ring sakramento ning alangangang kaligtasan. Parangalan mi naman sana yung kapigaganakan king induning kaya kang anak. Makapagsaya ka king labis-labis mong grasya. Pagtamasan, ingalang malit mong kasaupan. Tiyadan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Pag anaka mo po, uling marakalta mo ne, meron ako po i-hold, kibat na po ning final blessing, karin tayo gaban itang anointing. Bakat na po, retang bisa ng mako, may bless na kayo rin. Pwede na ko pong lakaran na naman, lakaran nyo. Pero ito pong bisa magdatong kasi may sadya kaming marakalayal musalketa. Sumeko kayo lang mangan. Nano lang dito, boboto, otamali, suman, corn beef, sopas, lelot manok. Marakal? Joke mo po na. Pero natin pong makasadyan dito. Okay. Siguro, kay ba't lang may pwede na lang. Okay po, so gawan tayo po yung final blessing. Kay ba't po yung anointing. Kay ba't siya pong may pwede na po pong lakaran ng kaya kayong lakaran. Pero siyempre po natala po rin pa wheelchair. Karayan kayo at saka magpilang 2. Mong pila kayong harap. Okay po. Sige. Ang ginuman natila kaya kayo. At bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto, ingib pa. Amponing anak, amponing banal espiritu, mayari ni kaya katang kapag masusyan o metana, lugaran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Salamat, mga oras ka kanya. Pwede na pong umpisan tayo. Music naman.
At mamulat sa kanyang kapangyarihan. Nabatid mo ba na siya'y naglalaan at patuloy na naghahatid ng tunay na karayaan? Manalik ka, gawin ang luha sa mga mata. Hindi siya panaginip, hindi siya isang pangarap, siya'y buhay, manalik ka. At ngayon, di na walang mararating na bukas. Ngunit kung siya'y ating hayaang maglandas, pag-asa ay muling mabibigkas. Manalik ka, gawin ang luha sa mga mata. Hindi siya panaginip, hindi siya isang pangarap, siya'y buhay, manalik ka, manalik ka. Gawin ang luha sa mga mata. Hindi siya natutulog, hindi siya nakakalimot. Kay Jesus, manalig ka. Kay Jesus, manalig
pagkaramay kong sawi, siya ay si Jesus sa bawat sandali. Ang buhay mo ay walang sigla, dahil ako
kayo, Lois.
Nakainit.